Jestem potworem. Jak oglądałam Avengersów, też byłam zła na Thanosa, że chce zlikwidować połowę ludzkości. Ale potem oglądałam oferty na Oto Dom. Miałam takie, no jak ma to obniżyć ceny mieszkań, no to może. Ej, przyznajcie, jest ciężko zachować empatię nawet w obecnym czasie, bo jak dowiadujesz się, ile osób umarło w twoim mieście, to masz takie... Ojej. A w której dzielnicy? Jest ciężko. Ciężko w ogóle fajną działkę dorwać, teraz przystępną cenowo, a moi teściowie mają zajebistą działkę w zajebistej lokalizacji i wokół nich sami starzy ludzie, tak zwane działki z potencjałem. Ja jak tam jestem, ja zawsze dbam o relacje sąsiedzkie. Dzień dobry, sąsiedzie, jak zdrówko? Wspaniale? No trudno, jutro też jest dzień. Teściowa co jakiś czas dzwoni, dać mi cynk, Staszewski na cichej zmarł. Duża działka, blisko przedszkole, wie po ile? Za wcześnie dopiero go zabierają.